Mark Haokip joint interrogation cell da Wahang Paohang Chathaganu Haiba court ki order Leingak na singnagadawribra. Mark Thangmang Haokip police custody da makata na numit taruk ni ge remand pikre. Mamang thagi kuntraga mathoy da CJM Imphal West ki court na numit mangani ki police custody pikibada Mark Thangmang Haokip Kangla manung da laiba joint interrogation cell JIC da interrogation tawdana ba khangan kiba direction adugi mayok ta High Court of Manipur da prosecution ki maikay dage challenge tawnaba process tawri haiba wafam ngarang Mark Thangmang Haokip session judge Imphal West ki court puthorokpada prosecution ki maikay dage phongdorokibana chief judicial magistrate Imphal West ki direction adu Leingak ki maikay dage singnagadawri haiba gi wafam thoroklay Imphal PS na Mark Thangmang Haokip chahi 38 apokpa limkhosai Haokip Molnom village Sursanpur bu Government of the People's Democratic Republic of Kukilen kauba UZ group amagi president ni haibagi charge ta phajan khibane aduga mahaki mathakta case ama laukhalaga mamang thagi kuntraga mathoida police custody remand prayer tawraduna CJM Imphal West ke court puthorokibane police na numit 10 gi custody remand prayer tawrokpada court na numit mangane pikhibane aduga mahaku case asiga mari lenana JIC da interrogation tawbugi mahutta police station da tawnaba khangan khibane Sairak sida Supreme Court na Bikramjit Singha versus State of Punjab 2020 case ke YL da pikhiba direction gi matungina Mark Thangmang Haokip ki case ase ngahan session judge Imphal West A Guneswari gi court forward tawrokhibane loinana CJM Imphal West na pikhiba numit mangani gi police custody remand gi matam ngarang loiduna Police ki maiki dagi mahakpu makatana numit 10 gi police custody pibinaba prayer tawrokhibane police ki remand prayer adu Mark Haokip ki maiki dagi objection tawkhibaga loinana ngarang sumahakpu case asidagi bail pibinaba application file tawrokhe oirakhiba phibam sing aduga mari leinana prosecution ki maiki dalepkiba additional PP in charge A Gopendro amasung case asige ayo ratna nga sepam amade Mark Haokip ki maiki dalep kiba advocate RS Livingstone gi submission sing court na takhe prosecution ki maiki dage Mark Haokip na anauba UZ group asige secretary administration KS Kipgen secretary political affairs Lunkho Haokip amasung press secretary CSK Mate galoina India Leingak ki mayokta lan hawi haiba ki charge tawkhe loina numit mangani gi ahanba police custody gi manung da mahakna Police ki interrogation da cooperation pide amasung UZ group asige chenari ba miyoy ahum gi matang da kariya mata phongdo u yade haiba wafam court thamkhe maram sing asina mangon da ge seize tawkiba polam sing investigation gi dama thakhiba gi results su ngai ribaga loinana cookie lol da phangba material sing English to translation tawgadaba watlibana mahakpun numit 10 ge Makhatana police custody da remand tawbina bahaijakhe loinana kangla manung da leiba JIC da Mark Haokip interrogation tawdana ba CJM Imphal West na pirakhiba direction adugi mayokta government high court wakana ba sem sari haiba wafam su submission tawrokpadage session judge Imphal West na madugi matangda de akakna ba direction amata pikhidrabasu mangonda investigation chathabagi thabakta akan ba pambay sing sisinadana ba court na khangan khibaga loina na mahakpu numit 3 ni ge police custody da makhatana remand pikhe loina na Mark Haokip tha asigi mapan da court asida puthorokna ba khangan khibaga loina na pung nifuganipan khudingi medical examination pangthokna basu khangan khe monkeypox ki case ni singnaba ama UP da thengnare malem gi leibak kum namagna smallpox maru phangna muthana ba kan bakhongjang sangsilaglingai adungai kumja lising amaga chamapan humdra da Democratic Republic of Congo DRC da ihan hana miyoibada monkeypox ki laina nahanba thengnakrab matung hauzik laiba kharadasu laina asina nahanba miyoising yawrak lingai gi chairakta India ki oinasu laina asimaki case oiramgani chingnaba ma Uttar Pradesh ke Ghaziabad da thengnare haire pawasi gi matungina laina asina nahalabani haiduna chingnariba nupi macha adu masagi chahi manga khaktamak ngaire Makpu laina asina nahalabra haibadu chapsana khangdokna ba mahaki sample logduna test tawkhre adum moinamak arum laheuga manaba layong uliba monkeypox ke layong mag angang asida leitre chumna khaki mahaki masa pumbada hakat chaba khaktamak oiri haire panba yabadei monkeypox asi kumja lising amaga chamapan yangkhai ga nipan da ihan hana thengna khibane
Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Parsi amasung Jainbu minority ni haiba wafam Supreme Court singnarakle. National Commission for Minorities ke notification singnarakpa petition asina Manipur da Hindu singge missing chada nifumathoi dasmik ani mapan lai haire. National Commission for Minorities ki maiki de Central Government na kumja lising umaga chamapan marfudraga humdoida thokiba notification amada National level da Muslim, Christian, Sikh, Buddhist, Parsi amasung Jainbu minority ni haiduna lauthokiba wafam adu Constitution of India ki Article 14, 15, 21, 29 amasung 30 gi mayoktani haina Supreme Court of India da public interest litigation ama file tawrakibaga loinana petition asida Manipur da hauzik Hindu singgi missing chada nifumathoi dasmik ani mapan lairi haina su phongdorakre. PIL asi Devki Nandan Thakur kauba petitioner mana file tawrakibane mahakna FX court asida wakalakpa singgi manungda Central Government na kumja lising amaga chamapan marfudraga humdoi da thokiba notification amada minority ni haikiba furup sing asigi matangda laibak asigi mafam pumnamaki district level singda taseng namag furup sing asi minority oibra natraga oidabra haibadu identify taunaba mari lainaba authority da direction PBU haire maramdi hairiba furup sing asigi miyoi sing district level singda minority oire natraga oide haiba khangdokadoriba se Constitution of India ge Article 29 amasung 30 gi makhada piba benefit singa mari leinana ni haina su phongdok le aduga furup sing asibu October 1993 da Central Government ki mari leinaba ministry na National Commission for Minorities Act 1992 gi Section 2 Clause C na piba power sisinnaraduna minority community sing ni haiduna lauthokibani haire loinana hairiba ek asigi akaknaba section asigi makhada laibak asigi furup sing gi marakta ge Kharabu Central Government na minority ni haiduna lauthokpada Constitution na ayaba pibra haiba wafam su Supreme Court na phongdorokhe petitioner gi matungina Hindu sing asi akaknaba state amasung region kharadadi atopa furup sing dage missing hanthana laire adum oinamok mafam sing aduda makoibu minority oibage right sing de pidri haikhe India da angang kuntra ga taru khudingi manungda amasi report Haokip ticket kharada angang sibagi chang hantharakhrabasu official data gi matungina India da haujiksu infant kuntra ga taru khudingi manungda ama makoigi punsigi ahan bachahi adugi manungda siri Abdullah Mihat ka mari leinaba fakiba sing jail thajan khre Yairipok sangam da bi makha lekai dage Korimayum Abdullah ge misiga mari leinana Police na farbam yoi taret ngarang CJM Thobal gi court ta putoklaba matung numit taraga mangani gi judicial custody gi remand jail thajan khre petroleum product tanker driver singi khongjang handokre thau thaba ho khre All Manipur Petroleum Product Driver Association AMPPDA na me kuntra dagi thau thaba lepagi khongjang sangsilakhiba adu ngarang Manipur Leingak ka yanaba purakpadagi handokre Aroi bada tabiri bupum namakpu thagachare